So i-award yakho wayifumana phi? I-award yami ndifumene kwi-Sauma. Okay. Radio ndayifumana award ke ngoku and then ke ngoku andaso ndabona uba ndingenile and then amakroti manathi ungangxami into esifuneka okay i-passion i-confidence ikhona kuSteve Ovo but funeka simguide asipande ne-producers so that i-sound yakhe ibe wow yabona and makasipande nabantu aba-right and I remember sirecorda la bekho professor studio kugcwele amayona kusipana yabona mndaziva bamba kukho la nto andikenza imali andikabhukwa even nge-event eyi-1 ndiqala ufumana i-booking uyekuba ngoku hayi ngwenya ngoseyicharge ngoku man. So now let's talk about you were nominated nabo Big Zulu nabo Sjava. Of course. Which song were you nominated for? Ingoma futhi endithe after ndiwinile after futhi ndibuyile studio ngokukhupha le ngoma ethi Sabela igama lakho malibiza. Let's go back to the roots. That song ngitsho kanjalo ungumuntu omnyama so uwase ixesha buyela kwingcambu zakho mntakwethu ungujola how come bethi inyoka kajola ubetha wena kahle kahle inyoka ungafika imrolile umntana okajola imrolile ebhedini idlala naye yeka la nyoka because ayonyoka le yamehlweni yakho ibona inyoka unikhumbuzele sizoyithetha off record okay lokugqibo yicho dasipana masiyeke ujulile la iding sisho sayithetha off le show yami ndifuna so ndasipana kule ngoma yabona le ngoma ngithema ndisipana lena that's why ifumaniseke phaya bese nomduduzi ncube izinja amadoda for me mina bengamanoma umduduzi yes but you know I like the fact abantwana xa bengichazela abantu ndivenga abantwana xa bengichazela ba enye ingwenya seDurban bathi ngibani lengwenya lena bathi ngukhohlwe igama layo so wathi ngumduduzi ncube ande beniqonda hayi umduduzi ncube if ucula iafro awuyaxoka nganye stage for performance emnandi especially ngoBricks ayaxoka sister performance wakanibona sister i-performance sisho njalo ndiyamthanda umduduzi no not kakubi sister like performer stage hayi siswami nawe hayi siswami hayi ngaye kumthanda lo mina sunmem ukusidibanisa stage ngiyakhohlakala uyamazi uBricks seswami uvucule afro ufuna kungene fast stage because i-performance manje mandiyiqala emotweni i-audience indibona ku-stream ku-expectate yabona kunengwenya ufumaniseka kuba njongo ba yabona le ngwenya perform yabona enye out ndiwona ibona ba i-good stage umuntu ma-i-good stage ngaqalela mna I don't care you can't compare Steve Ovo nomuntu afro yabona enye out and like abo macards yabona uMakhathi you cannot after Makhathi so uMakhathi nem respect because une energy you can't compare umduduzi noMakhathi of course umduduzi angachama kumsishwa ngicela ivara stage ngiyakhohlekela kakhulu so jonga ben-invite Jowen Bhuko Durban stadium mna benibhuke kuda kwenye irally stadium uSteve Ovo esebeda yes benzela izimanga and nifika kamani ngamagama amakhulu ndifike ngamagama amakhulu and also into endiyenzile pha ndiyibaxile nayibaxa ke pha ndiqale ndile ngaphandle i-camera bezihamba nami i-camera bezihamba nami zindileqa i-camera yayifumana njalo bayabuza abantu manje lo ngubani noSteve Ovo lo akatwana mjonge nangu ufikile and abe also ndizaya ndine interview ne-expression on SABC1 Morning Express ndabe dabi kuthiwa Monday siklindile Steve Ovo sicela please ungahlala eDurban ubambe iflight ubuye back so siswa ngibona uMakhathi ngam respect kunama out njengobani ovukane yabona ovukane that guy mna seswami unjudge but ngithanda ufunda umuntu my good into le ngayibhenefita so uthanda ugxeka ndiyakuva mhlawumbe uyamgxeka umduduzi no that guy is good for esicula afro mjida ayingumuntu omela abetakataka stage yabona phana ukutsho ifana noZuko SA thank you uZuko SA yabona bacule afro that is the understand amajida ngaba onathi mankayi bacule afro yabona njalo and uziqonda benhleli no Mr Sakhe sibukelele i-performance yakhe kunale out by the way seyidlulele ezweni lomoya angeke nihlukane nawe angeke nihlukane la out but titi yambona mos yamo titi who lo becula kula ngoma angeke nihlukane yes so bayandazi kabantu uSteve Ovo uyayigada performance stage hayi aloku i-performance ufuna ukunika abantu benijonga unathi da ingwenya umntakwethu nathi hayi awuthami uyayazi ingwenya yami uyayazi ndijonge ku-morning live drabe performer noTT ndithe khona umuntu uyamona uTT kanti uyamcinezela unathi stage kaloku upholile unathi upholile ke no yindlela yakhe umntakwethu so ndithi uyamona uTT uyancama stage and into enditsho ndithi
le mthithi ndiyayirhalela stage yaxoxela le ntwana kum yaphosisa le nto and then sadibana nyhani noThithi ndithi ndiyakubona baba unathi umngxamele kwedi ndiyakubona ulingene audience uyayilanda if yamona uthi bumuntu uThithi uyangxama kuThithi mayibona i-girls yabona umuntu uyangxama unfortunately awuthi idlulele ezweni lomoya ndiyayirespect yayazi uyangxama estage but ndiyamthanda umuntu unala passion because mina ndiyabona ndi-aspire ngo-bricks ngabantu banala confidence yabona umakhathi une-confidence mlilo lo muntu bendiphefuma naye 3 weeks back Orlando Stadium and then ngene after yena ngene after yena and also kula audience besipha at least audience bemphethe uSteve Ovo but ndabe ngiqonda ndine experience nam on my side because into balekile ujonga umakhathi iba nguwe wena and ndiyakuthanda xa sithi ndizoyo umuntu because it's either nomuntu lo uzokwenza ba wena ifana noba mhlambe okanye abantwana bamna ndifuna uba nguSteve Ovo ndithi asungayenzi lo part leyo wena iba nguwe wena ifuna uba ngapha kuSteve Ovo suyenza loo nto leyo uthi ufuna ufana noScroll okay officially abantwana ndiyaba-inspire but mna mandithetha nawe face to face ndithi kubo wena ifuna uba ngapha kuSteve Ovo nam ndispawe ngabo-Bricado but ndifuna unqopha I'm so happy i-audience yaseRhawutini in nickname indiza ngeKwaito Legend asistera jongo bakugqibile sakaloku igama yalena awuzibizile ngalo wena so when if like you were to your dream collab locally ngubani umuntu ongarhalela usebenza naye and then international ungarhalela usebenza naba isisimanga nokaSteve Ovo nayi le point bendiyifuna uxolo before ndiza ku-question yakho yazi emakhaya bendiboniswa ngo-Arkeli ndithanda uRobos kunomntwana bekuthiwa Aviwe August wakulo sisinolubabalo la sisi besonga esikolweni every Sunday une-style andenza sona esitsha esikolweni behlanya bonke abantu Monday ne-Monday nifake ne-style esitsha abenenwele ezinzima sister benirobot at that time ebholweni benibiza ngoSteve Steve Liquilia so uSteve Ovo usuka kuSteve Ovo uSteve Ovo usuka kuSteve ukhona nomntana apha estradeni sasekhaya ubambiza ngoSteve igama lakhe ngumabhudi uza nokuhle kodwa abantu sabamazi ngoSteve ngenxa yebhola because benirobos sister uAvie benirobos so beningila muntu we-image sesemakhaya ngibonisa ngo-Arkeli so umuntu ongarhalela usebenza naye international Arkeli so for me ingwenye benifuna usebenza naye nguRick Ross and yababuhlungu enhliziyo yami xa ndibona uQuesta I remember ngisho kubana ngibona uQuesta ethatha emfake kasi la abantu abanye ekuthiwa I'm so happy sister story uyothenga isong uRick Ross uyenza ngebomu futhi emkhukhwini esiphasa sasekasi amajita achebayo amanye la athi le Rothman engathi nguRick Ross and of course bekumele betho because abam-expectanga uRick Ross angazo enjoya ekasi emkhukhwini yayivala life hayi ndiyamrespect uQuesta ndiyamrespecta yabona la nto ayenzayo ngwenya ngwenya funeka uyazi into yoba urespectwa yiKwaito Legend uSteve Ovo SA mna ndiyakurespecta la nto ayenzayo ngwenya ukhombisa ubuwena into yoba uhambule uQuesta ndiyakurespecta la nto ayenzayo because amajita abanye badama uyabona le bra engathi nguRick Ross bazokothuka after that bayiphuma uQuesta egate xa bethi no man nguRick Ross hayi bese kuhlanya ikasi yonke iphuma so ingwenya ndiyarespecta but ndakhathazeka because ndandifuna into yoba uRick ndiyafuna usipana naye and nango ndivile ukuthi uzawula apha eDurban you need to DM him but andifuna uFoster seswami awuFoster kaloku umuntu uyapropose kunento ebiza iproposal but ingwenya ndizawuringa nayo noba ndiringe njani nayo but kumele namhlanje ndiyikhuphe le question uyithethayo uba kubani ubufuna usipana naye nguRick Ross andiyifihla and also eSouth Africa I think ndisafuna usipana noTira and Mr Sakele beke wazama uthetha noTira into engenzeka lewa uthi siyarhalela uSteve Ovo kungena naye beating and also noDrumbos Heavy K Drumbos VK mele abe ready and yena I think any time because ke Mr Sakele umphetha apha esandleni sakhe all xa ithi nje Heavy K Mr Sakele uphi this guy usipana ne 2.1 esitimela so andingoseniphethe ingwenya